Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hadis berikutnya, "Kafa bil mar'i ithman an yusyara ilaihi bi asabi. In kana khairan fahiya mazallatun illa man rahimallah, wa in kana syarran fahuwa syarrun." Cukup beleq dengan senu berdosa, yakni ketika unin secara bahasa jari hadis niki dengan saq girang kediq-kediq betijuk. Ayyusyara ilaihi bil asabi. Dia menunjuk-nunjuk jari tangannya. Girang tunjuk-tunjuk dengan. Arti Nabi, dosa dengan saq maraq nika sebenar yang pun ibaratang lamun dengan girang lalu menuduh, girang lalu memponis batur, dan ia ni berdosa. Harus tinget julu. Ada yang saq sopoq tijuk seni ojok dengan, empat tijuk teniki, empat ranggot niki tetijuk di diri. Sendeq teman ponis dengan yang salah, ite julu evaluasi diri tadi, lueqan ten evaluasi diri, lueqan ten te kaji diri julu. Iya kena. Makna hadis, cukuplah dosa orang itu menunjuk dengan jari tangannya kepada orang lain, tetapi ingat, lebih lueq kesalahan nia daripada dengan lain. Tijuk taq sopoq ojok dengan, laguq ranggot saq empat ojok ite. Kan ndeq naraq dengan betijuk meni model. Dia ada betijuk. Betijuk meni laguq saq empat ni jaq ite lain. Saq sopoq jaq dengan. Nah, napi artin harus te evaluasi diriq, harus hitung diriq tejuluq sendeq teman hitung dengan. Harus kaji diriq tejuluq sendeq teman kaji dengan. Nah, niki hadis. Wa in kana syarran fahuwa syarrun. Apabila dengan neni lenge, dengan neni jahat, cukuplah kejahatan itu pada dirinya. Nah, niki. Hadis ke-884. Kafa bil mar'i ithman. Cukuplah bagi seorang dosa. Ayyuhditha bi kulli ma sami'a, yakni dengan saq girang ceritaang apa saq mun dengah. Nah, niki jaq dosa dengan saq girang lalu pelituq pelatih. Cukup wah dosa seno eleq dengan saq girang lalu apa saq mun dengah, ia mun sampeang. Lamun kebagusan jamaah apa saq mun dengah, kembe-kembe selapuq mun sampeang, lamun kebagusan. Laguq ite niki kan manusia, tebalaq ndaq selapuq saq mun dengah, ia mun sampeang. Karena ada hal-hal yang tidak boleh disampaikan karena akibat mudarat rahasia. Be contoh. Ndeq te selapuq saq mun dengah dengan saq meni, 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 meni. Oh iya, mun tesampeang. Ya, ren dengan pelituq pelatih muni. Lamun solah mun tedengah, iya mun tesampeang, bagus. Laguq ketika tedengah kelengean dengan saq nike umpat batur. Ikan iur batur. Den, ndeq tite, lah iya unin, nah, papaq luaq sini ya, misalnya. Iya saq ndeq kanggo. Ndeq selapuq saq mun dengah wajib sampeang. Lamun kira-kira mudarat ojok dengan lain, ndak. Simpen wah iya kena. Ndeq selapuq saq mun dengah harus tesampeang. Araq hal-hal yang tidak boleh kita sampaikan karena akibat akan berdampak mudarat ojok dengan lain. Ya kan? Jadi Rasulullah wah taq teperingat, ndaq doang selapuq saq mun tedengah cerite menu meninu mun tesampeang malik ojok dengan saq bersangkutan. Nah, harus tesaring. Mbe saq bermanfaat, ie tesampeang, mbe saq lakar mudarat, ie ndeq tesampeang. Nah, kaitan tentang membicarakan orang niki, masalah hadis niki. Nah, laguq lamun masalah mbe saq memang kebenaran harus disampaikan benar, mana yang memang itu adalah merupakan kesalahan harus disampaikan dengan salah, lain taoq niki. Yakni orang-orang yang menyampaikan tentang adeq saq ketika ni solah ikuti si dengan adeq saq gawe solah, ni adalah merupakan kejahatan, dosa salah apabila nia gawe, ndaq gawe, sampaikan seperti itu, adeq saq ndeq gawe si dengan. Laguq lamun kaitan tentang diri pribadi seseorang, kenyiken saq dengan dosa gibah, ndaq te girang lalu pelituq pelatih uni karena kembe jamaah. Kan sering tiang sampeang, salah sopoq sebab dengan tesiksa leq dalem kubur, ndeq gara-gara dosa beleq, laguq dosa kodeq. Mbe ie? Pertama, yakni dengan saq begibah. Dengan saq membicarakan keburukan orang lain. Lamun tetu memang saq mun teraosin no, ie aran gibah. Laguq lamun ndeq tetu apa saq mun teraosang no ie sampeang jok batur, ie aran fitnah. Nah, niki. Terus saq kedue, an-namimah. Yakni dengan saq pelituq pelatih uni. Dan ini akor batur isi. Ie jari tukang sampeang doang. Seharusne mun mele akurin batur, anden lenge unin misal teraos nia, dendeq sampeang lenge, solah dan sampeang. Aden saq ini patuh, ya kena. Terus saq ketelun dengan saq siksa leq dalem kubur, yakni dengan saq ndeq nuah bekerem, lamun meneq. Dengan saq ndeq nuah jagaq peneq kode. Silaq, bekerem. Laguq kadang ite lain taoq bekerem. Saq takbir sembahyang taoq bekerem. Salah, makruh hukum. Lamun te sembahyang payah te bekerem juluq, makruh. Makruh hukum. Kecuali bekerem dengan ini sugun suaran te jaq lain. Lain cara bekerem, beda kan dengan bekerem, ada yang ini sugun suara. Dan bekerem seolah-olah dia mau mengeluarkan kotoran. Nah, niki. Araq sopoq ulama jamaah tesiksa gara-gara ndeq nuah peringet senine beristibra. Beristibra, tapi kena beristibra. Bekerem. Gara-gara ndeq nuah teajah bekerem. Lamun meneq, antih peneq beleq nun sugun. Terus ndaq bebisuq lamun ndeqman sugun peneq kode. Ie unin harus ngajah. Berbicara. Nah, ie aran beristibra. Gara-gara ndeq nuah ajah seninen beristibra. Ie lantaran ulama nu tesiksa. Karena kembe? Beleq akibat leq masalah peneq kode niki jamaah. Mbe ampun kena beleq akibat, ndeq tantih peneq kode nu sugun, tiba-tiba waktu saya takbir, oh iya, ton ndeqne sesugun kan netes. Kan ndeqne sah pegawean solat. Terus pakaian te nu najis. Terus ie doang mun tegawe sepanjang tahun. Berarti mauq telalah doang sujud ruku. Laguq ndeqne sah karena najis terus. Karena ndeq tuah pelihara suci najis niki. Yang pun menentukan diterima dan tidaknya ibadah seseorang mulai oleh berbicara beristinja, berembe enten bisuq meneq. Makanya pun perlu. Dan tinggi doang kadang pengajian, laguq saq bawa-bawa ndeq nuah bahas. Ndeq tuah teajah, jarak kena nendah. Niki juluq kaitan tentang ibadah juluq. Pengiring lindiang ni juluq. Aden kena cara te sembahyang, kena cara te bisuq meneq, karena niki penyebab ibadah niki diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki kan araq telu penyebab. Dengan tersiksa endah gara-gara peneq kode. Kafaratul majlisi ayyaqulal abdu, "Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, wahdaka la syarikalak, astaghfiruka wa atubu ilaik." Nah, niki jaq doa kafaratul majlis. Doa lamun wah tukun dua, tukun telu, lebih-lebih tokol saq maraq model majelis pengajian niki, ataupun ndeq tenyike lalon indeng pengajian leq sopoq majelis, lalon pelungguh sami tokol-tokol jok balen dengan litung ayu. Tesuruq sendeq teman turas tebaca doa saq baruq. Aden saq segala kesalahan saq wah teraos baruq, saq wah tebicarang baruq nu, tampun side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, sendeq teman turas. Ya ampun kan? Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Atau araq tambahan di dalam hadis niki, wahdaka la syarikalak, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai-sai baca doa saq baruq niki jamaah, ya entampun side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, sendeq teman turas eleq taoq seni. Nah, ya kelebihan. Apalagi kita baru selesai taklim, baru selesai pengajian, iki memang dianjurkan. Atau tukun sekeq, tukun dua, ada jadi manusia. Ada aran doang mun tekesah batur. Aran doang mun teraos batur. Berarti itu salah. Itu ni kalau berdosa. Nah, ada yang sandeq jauh kesalahan saq leq taoq saq tukun niki, tetep teanjurang, teucapang doa kafaratul majlis. Doa penebus kenen kafarah. Penebus kesalahan saq wah tegawe iket saq tukunen. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, wahdaka la syarikalak, astaghfiruka wa atubu ilaik. Niki juga istighfar. Tunas ampun jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq segala dosa kesalahan saq wah tegawe baruq kenyiket saq tukunen. Ya, kesi kehebat doa kafaratul majlis. Sila, bareng-bareng ucap. Bareng-bareng baca jamaah. Mesti dia praktikang ente. Nah, lalu ojok balen batur, lalu tengayo tut, tut tenyike lalu tesadu, dia tini doang, dia nyerempet-rempet bareh. Araq doang untuk bicara, saq lagot, saq sia-sia. Tidak mengandung pahala, justru mengandung dosa. Sila, coba. Adeq saq apal selapuq. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, wahdaka la syarikalak, astaghfiruka wa atubu ilaik. Silaq, ampun. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ini kena ilaih, ilaik. Nah, niki termasuk penebus dosa. Saq wah teucap baruq kenyeke saq tokol. Hadis yang ke-886. Jam pire wah niki? Jam 6, insyaallah. Hadis ketiga. Hadis yang ke-886. Kullul kadzibi yuktabu ala ibni Adam illa thalatha. Tiap-tiap kebohongan, tiap-tiap kedustaan, ie besen Baginda Rasul. Yuktabu ala ibni Adam, tetep ie tecatet eleq anak Adam, eleq ite manusie kan. Tiap-tiap kebohongan, kedustaan, saq wah teraos, saq wah teucap, tetep ie tecatet isiq malaikat. Tetep tecatet. Illa thalathan, kecuali araq telu macem kebohongan, kedustaan, saq ndeq tecatet, yang dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie besen Baginda Rasul. Illa thalathan, kecuali telu taoq, telu perkare. Taoq ndeq termasuk dengan bedaya, dengan berugung, dengan bohong. Laguq lamun saq selainan siq telu niki tetep catet bahwa itu adalah dengan berugung, dengan bedaya. Mbe ie? Saq pertame, ar-rajulu yakdzibu fi harbin. Dengan saq bedaya kenyeke lalo terjadi peperangan. Peperangan. Kanggo dengan bedaya niki tentara. Saq nike menghadapi peperangan, adeq saq ndeq tedait isiq musuh, ndeq side jujur. Aku bareh ni oleq. Ni toq kenyebu. Ni, nah, ie aran dengan. Lamun terjadi peperangan maraq nike, terutama laeq leq zaman Baginda Rasul, terjadi tipu menipu leq dalam peperangan niki kanggo saling dayaq dengan. Ye pun dengan saq nike perang niki bedoen istilahnya kata-kata sandi, kata-kata tipu menipu, adeq saq ndeq dait isiq musuh. Kanggo niki. Ye tong kanggo dengan berugung kenyeke terjadi peperangan. Jadi berbicara, ya, mengelabui musuh, adeq saq ndeq tedait. Niki saq pertame, ye tong kanggo dengan bedaya. Saq kedue, nggih. Lanjut besen Baginda Rasul, "Fa innal harba khud'ah." Karena saq aran peperangan niki terjadi tipu daya. Tipu daya. Artin, saling dayaq wah niki antara pihak musuh dengan pihak kita yang sedang berperang. Ndeq berdose niki, dia memang ie ton tegadu. Terus saq kedue, "Warrajulu yakdzibu alal mar'ati fayurdiha." Saq kedue, dengan meme bedaya ojok senine. Semata-mata adeq saq seneng senine. Ndeq tebedaya, sere gedek kepeng balik. Niki jande ie kene. Contoh. Teketuan siq puninan siq, "Eh, kakak, berembe jaq ruen kenane?" Padahal senine ie pas-pasan ruen. Laguq ite siq ndeq mele lukain perasaan epen balik. Eh, inges seno ariq nane, sereng ngelemeng aran sangkep. Padahal sangkep tuah kerun. Nah, ie no kan bedaya tejari. Kanggo niki, adeq saq ndeq tersinggung, epen balik. Ajum wah, meja apun saq ini seneng. Ndeq tejujur lalo, out lo ruen. Maraq ruang kundali liat. Burung teperiapang. Ajum. Andene kurang-kurang resen sien kandoq, ndeq cele le julu. Ie kene kan bedaya. Padahal kandoq ndeq naraq resen sie. Teketuan. Berembe resen kakak. Tumben lalo, meriap ni lalo. Kebagus resen. Padahal ndaraq resen apa-apa. Kanggo niki bedaya. Adeq saq ndeq gedek punine. Dait supaya tidak, napi aran, mengundang mudarat ketika ente kaitan tentang inaq amaq. Ndeq berdose hubung seninen lamun masalah keperluan inaq amaq. Karena kemben, wah ketaun tipin seninen. Bareh sok kepeng inaq kenane ngenah-ngenah jaq. Oh, ento anu bebuncut wah biwih no. Ndeq. Karena akibat mudarat bareh lamun ke jujur. Terpaksa kayak kelepek, kelekepang ya inaq. Amaq, meni inaq, meni amaq. Kanggo niki. Kadang mudarat. Itu yang tidak berdosa. Lamun ya kira-kira laguq ite endah dengan nine harus ngerti. Mun temele dendeq, ya, tedayaq-dayaq lalo ngebeng emah, ite endah harus solah angen. Kenyike ente lalo berebeng emah antare inaq amaq kance mentoaq, ite pade angen, ite harus salah angen. Laguq dendeq inaq nie doang taon tao, mentoaq jan ndeqn tao. Salah. Ada saq seimbang due-due. Ie care lamun mele hidup harmonis. Bila perlu julun. Ite endah harus tao endah dengan mame. Ajahang, lamun ite mame jok mentoaq, dendeq de beng suruq senine de berebeng. Ite, nih, ite beng perajahan. Pade angen inaq, angen kele inaq amaq kance mentoaq. Ade yen tetep, oh, nih. Terus, lamun te beng inaq amaq, te beng pelajaran. Lamun te beng tanjaq inaq amaq, adeq saq beru endah senine, adeq solah tao angen nenu, ie to titipang. Alo, beng inaq amaq ni. Kamu beng. Ie care, dendeq nite, nite jauh biase. Ie wah berebeng. Pade dait, mohon maaf. Niki adalah pelajaran berharga. Ande te bedoe inaq tereq atau anak tereq. Lamun te mele pade tentangenang, maraq te beranak uni, ite nu harus pade enten te perangen. Bicaran, pun ite ji dengan mame, ande naraq anak, bebedoe te senine baru, misal senine san. Lamun apapun yaq tebeng anak te nu, nie langan titipang. Adeq senine sendiri berebeng. Ah, berarti ite nike lalo pesopoq angen anak kance inaq. Adeq saq dendeq bede, nie nu anak sambung atau anak tereq. Ie care. Ah, dendeq aku berebeng kamu, beng. Ie care. Jadi nie si kanak inget. Oh, walaupun saq berinaq tereq, ternyata pade enten angenang. Isi. Adeq saq ndeq terjadi perbedaan. Insyaallah, leq tiang pelungguh sami jaq, ndeq naraq jaq nggih. Nggih. Nah, sangkaq lamun tang matur maraq niki sai leket ie pereq. Mesti ndeq bekerise. Terutama antare ipar mentoaq. Yang ko tiang, lamun tang tesuruh nasihat pernikahan niki ndeq tang mele setinggi-tinggi lalo. Ah, pahaman nie. Saq terutama terjadi leq dalam keluarge nun, araq ten. Tao-tao tebetu nine betu mame, tao-tao leq ipar mentoaq, tao-tao tebet masyarakat. Telu sebenarnya. Betu mele hidup bahagia bekeluarga. Lamun saq telu niki ndeq teman tao gawe jaq, dendeq de heran bilang jelon piring belah. Jembung belah. Akan terjadi. Karena niki saq telu ndeq teman tao. Jaga kepercayaan te nike saq betu nine betu mame, mbe kewajiban, mbe hak tejari dengan betu nine betu mame, saq kedue, inget tao-tao leq ipar mentoaq. Saq ketelu tao-tao bermasyarakat. Nah, niki. Lamun te ndeq tao jalani saq telu, ndeq naraq gune. Dendeq de beng nasihat saq tinggi-tinggi dong, sarjana mut nasihat. Mantap apale doang. Laguq saq telu macem remeh-temeh niki penentu kunci kebahagiaan dalam rumah tangga. Nggih. Terus saq ketelu, ورجل يقضب بين الرجلين ليصلح بينهما. Dengan saq peakor dengan nike ndeq besapaan. Due dengan saq nike lalo berselisih. Ndeq nuah doang besapaan. Lupa naraq ji tukang ngerok. Deme-deme ne patuh dengan, araq doang ji jonjoq uni, semakin. Mule uwi-uwi deme meselewanan, masih ndeq buang muka. Gara-gara tetep terok, deme nare meselewanan, terus mua nembeh gilit teteh. Terus. Nah, lamun araq dengan bedaya adeq berbicara nempatuh niki, kanggo ndeq berdose. Contoh. Lenge unin raos ini. Laguq ite daya, ya, jok dengan saq nyampeang. Mulai telu bedait, unin pira ukur, taun ukur balit telu bedait. Unin, unin, salam ini. Ite miaq kan? Miaq, miaq. Ite unggung dengan, padahal dengan kalau panas-panas. Salam, mulai telu bedait. Apa ruang kesalahan saq uwi-uwi? Emang apa? Kan engkah tejarin mareng. Oh iya, uni. Hau, aku bimele ke bedait. Alik dia nyampeang jok te. Salam. Ini nani apa untuk kepelihan, dosa salam. Apa? Wow, kan solah jarin dengan. Dan niki, kanggon dengan niki jaq. Pelituq pelatiq, uni saq solah, akorang dengan saq nike lalo ndeq solah. Kencen jiran tetangge, kance keluarge. Ya, telu macem. Side ingetang. Laguq lamun luah oleh telu macem niki jaq tetep dikatakan bahwa itu adalah kebohongan yang mengandung dosa. Hadis yang ke-887. Terakhir. Ya. كل بناء وبال على صاحبه يوم القيامة إلا مسجدا. Tiap-tiap bangunan samun piaq, jamaah. Eraq eaqan ndeq naraq gunen leq jelo kiamat, ala sahibihi yaumal qiyamati, leq dengan saq ngepeang nu bale silaq. Illa masjid, kecuali saq berguna masjid. Masjid. Tapi artin, manik Baginda Rasul niki, adeq saq ite lebih perhatian terhadap balen saq lemaq, ie yaq menyebabkan kita akan sarana untuk menuju reda Allah, yakni masjid. Apakah ndeq kanggo piaq bale solah? Kanggo. Kanggo. Kanggo, tidak ada yang larang. Laguq ndaq telupaq ojok masjid. Ndaq lupaq ojok masjid. Andeq tesuruh nyugulang sekian, ie juluq tepejuluq. Karena ie syarat sebab eraq leq akhirat, yaq bentu tulung, yaq jauq penyebab Allah redha, yakni masjid. Dikatakan masjid itu adalah rumah Allah. Rumahnya Allah, ya kena. Anden tiaq bersedekah, beramal jariah, ya jangan lupa masjid. Karena masjid ini ada masjid, ada masjid dengan tempat orang-orang sujud. Gitu. Inilah. Terus makna yang kedua, jamaah. Makna yang kedua, tidak akan berguna rumah tersebut ketika bale saq menu lalo kesolah mun tepiaq, laguq ndeq tuah kedue sembahyang, tidak pernah sujud di dalamnya. Yang boleh dalam hadis lain dikatakan bahwa rumah yang tidak akan membawa barokah, rumah yang akan, napi aran, penuh dengan kegersangan, yakni ketika bale saq ndeq nuah tetauq sujud sembahyang. Ya, pun tesuruh. Ya, makna hadis Baginda Rasul, lamun tesembahyang sunnah, lebih bagus leq bale. Adeq bale niki tetap ya tauq tesujud. Adeq tejariang masjid atau tempat bersujud. Bukan berarti masjid ya tauq dengan berjumat, ndeq. Artin pengertian hadis niki, adeq saq bale saq menu kesolah, ndaq lupaq ya tauq sujud sembahyang. Ya tauq tahajud, ya tauq teduha, ya tauq tesolat-solat sunat lain. Laguq lamun solat wajib, lebih afdal kita di masjid atau musalla, lamun solat wajib. Kecuali dalam keadaan terpaksa. Ketinggalan te sembahyang berjamaah, baru tetauq niki leq bale. Ya ampun, paling barokah endah bale saq mun tehususang tauq te sembahyang. Ni kalah tesi agama saq lain. Mohon maaf. Silaq bae lamun agama lain jaya mempejulu. Taoq saq nyembah. Laguq ite dengan Islam jarang tedait bale senu araq musalla, araq taoq sembahyang. Kamar te doang mun taponi. Taoq tetindoq doang mun taponi. Taoq tenei doang mun pesolah. Laguq ndeq tuah, ndeq tuah kena. Ni jaq sekamar jaq ie taoq ke sembahyang. Ndeq tuah kena menu silaq. Wah, ndeq kena menu. Ya, araq ndeq tuah. Jarang naraq. Lamun araq pun, ya jarang wah dengan-dengan tertentu. Oh, miaq mana-mana. Ndeq jaq tao piaq antiq te, sang mungkin dengki laloq jaga sebut kena, ya tao ke berhaluan. Ya, ya tao te sembahyang. Wan saq dateng temue bareh, araq te beritu uni. Dekat-dekat semeter lawan semeter, laguq araq tao te sujud. Gitu. Ya tao lalen tite dengan Islam. Menu kebeleq laloq balen, menu kesolah balen, laguq lupaq ndeq nuah araq taoq ruangan musalla, taoq tesujud, taoq tesembahyang. Nah, niki sembahyang sunat terutama. Ndeq, araq masjid kan. Ya, ya, masjid doang ndeq nuah ambu. Araq saya, araq masjid. Angkaq ya pun perlu perdiang. Lamun te mele-mele taoq tesujud niki kade saq khusus. Nah, niki kelemahan. Mungkin jadi kajian yang pengusaha. Eraq lat lamun tepiaq bale, ndaq lupaq taoq tesujud. Tepiaq kamar taoq sembahyang. Nah, niki. Ya, mana hadis baru niki, jamaah. Ada dua. Bangunan itu tidak akan berguna ketika ndeq tuah kawih sujud sembahyang. Bangunan itu tidak akan berguna eraq kecuali masjid. Artinya lebih perhatian te, lebih utamaang te, mun tepejulu bangunan masjid. Karena di masjid inilah kita akan dihimpun, mun bahasan pelungguh jaq sering kan. Ye jari kapal keraq. Ye jari peraung keraq masjid. Ya, mana hadis. Nah, artinya lebih banyak perhatian ojok masjid. Ndaq doang, ndeq demen leq masjid. Ndaq doang, te remehang. Apa senugan te suruh beramal ojok masjid. Nah, Allah Subhanahu wa taala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak, astaghfiruka wa atubu ilaik. Mudah-mudahan ada manfaat. يا خير مولود بمكة.